Үтүө күнүнэн күндү оҕолор уонна төрөппүттэр! Биһиги бүгүн лепка дьарыгар аал луук маһы оҥоруохпут. Ала ук мас, аал луук мас. Аар Айыы Тойон итэҕэлэ саха аан дойду тутулун анаарбыт билиитэ. Аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дайды диэн этии бу киһи төрүөҕүттэн орто туору бараарын дойдуттан барыар дылы өйүн-санаатын сайыннаран өрө тахсан иһиэхтээх таһымнара. Олоҥхоҕо ол уобарастарынан бэриллэр, олортон сүдүлэрэ, улаханнара Ала ук мас буолар. Аал луук мас көрүҥэ улахан, модьу-таҕа буолар. Кини олох бэлиэтэ. Билиҥҥи кэмҥэ араас улуустарга ыһыахтарга маннык улахан аал луук мастары оҥорон туруорбуттара. Бүгүҥҥү дьарыкпытыгар биһи лепкаҕа Оҥоруохпут аал луук маһы. Биһиэхэ наада буолуоҕа пластилин, онно икки өҥ ылабыт: коричневай эбэтэр оранжевай уонна от күөх өҥнөрү. Бастаан биһиги основной чааһын оҥорбутугар биир ыалай пластилиҥҥа кыратык пластилин чааһын эбэммит, улахан маспытын оҥоробут. Ону оҥорбутугар ытыспытыгар бастаан имитэбит, ымнатабыт уонна ытыспытынан цилиндр курдук эбэтэр колбаска курдук маспыт основной дьүһүнүн дьүһүнүн оҥоробут. Ол оҥорон бараммыт аны лабааларын оҥоробут. Ол лабааларын оҥорорбутугар биһиги Пластилиммытын хас да чааска араарабыт. Лабаалара оҥоһулларыгар үксүн биһиги ытыспытынан уонна тарбахпыт төбөтүнэн оҥоробут. Лабаалары маспыт аллара өттүттэн саҕалыыбыт, ону сыһыарарбытыгар биһиги сыһыарыы ньыматын туттабыт. Сыбааһын уонна сыһыарыы ньымата. Дьэ итинник лабааларбытын барытын сыһыарталыыбыт. Аллараттан сыһыарарбытыгар биһиги лабааларбыт маала уһун уонна модьуһа оҕус буолаллар. Онтон үөһэ таххан истэхпит аайы лабааларбыт кылгаан уонна синньээн иһэллэр. Итинник биһиги основной чааспыт бүтэр. Аны билигин хэбирдээн оҥорбутугар от күөх өҥ ыламмыт, хэбирдэхтэрин оҥоробут. Ону оҥорбута биһиги тарбахпыт төбөтүнэн оҥоробут. Лэппэтэ-лэппэтэ итинник сыһыарталаан иһэбит. Манна элбэх баҕайы хэбирдэхтэри оҥоруохпутун наада, ол иһин пластилины эрдэттэн бэлэмниибит. Дьэ, маннык биһиги Аал луук маспыт бүтэр. Элбэхтик пластилинынан дьарыктаныҥ, пластилин буоллаҕына мелкай моториканы сайыннарар. Оҕолор, көрсүөххэ диэри.